nih guys. Nih kita bawa 4 biji umpan pakai ayam. Oke, langsung kita tes. Banyak anak antoman guys. Guys,
guys. Lumayan. Nah, mantap guys. Lumayan. Cepat. Tunggal. Kelas 1.
Timba. Timba. Yeay. Yeay. Korban guys, patah. Korban patah. Hah? Korban patah beranku. Hah? Iyalah. Mau sih sapa tompo ning kono kuwi. Ora tahun iki kok aja. Yo, ngomong limo itu. Wah, anak-anak wakil tengok. Wah, sampai toko pinggir ini. Toko nong. Ini. Toman. Iya, anak-anak toman. Ini badi pangan nih mau tawarin lebok ini kayu alah yang. Nah, ngikutnya buat singkui patah. Ya patah ya. Apa cantol nih? Cantol nih kono. Dan ini bukan ini casting kok. Besar ku itu. Jam dulu lumayan ya. Babon tuh. Babon ya. Pot babon tok nek tapi ya jarang. Jarang. Baik. Itu oleh terus ya. Iya. Kalau tak mikir ya. Dan biasa kita? Iya. Biasa ya. Pun. Mana apa iki? Tuh, situ ya. Gaya anu apa kan? Ora, yo. Prime fishing gitu. Ora apa. Iki lho. Oh. Iya lah. Opo sih? Tiruane lungjai. Iki ini apa kan? Kali sungai. Nek biawak iki bekas ora? Apa nih? Nek mlaku. Yang bekas tau nek lumpur. Maksudnya nek ini apa ya? Biawak apa ya? Tanah-tanah ngene iki. Ini biawak kan. Cilik-cilik kok ngene. Nanti harus itu. Mas D. Sore Mas D. Ya mbo, nek ning harus. Iya kok iki kok uang kok ora ngalih-ngalih. Ancang-ancang kan gue kan mau toh. Ribun. Gua rekam tadi. Rekam. Malah babon-babon wingian aku. Tapi baung enggak sengaja iki. Baung kan gede-gede ya. Arep pengen sapi. Saiki. Iya.
Endi? Dono tuh biasa. Oh, pokoknya tanjakan rodok anu sepi. Spion ini spion. Sebelah korone. Ya spion kan kanan, masuk rel. Kuwi pun tanjakan neh, ya mak tanjakane kuwi tok lah, Bran. Iya, orang kan tuh. Oh, tanjakan kono langsung kanan ngono ya. Wah, panas. Enak kok nek malah gitu. Berarti nek bulan-bulan anu kuwi. Nah, dua anyar lho. Tapi sukete kuwi oke to jane. Ubuk lho. Seberang kono. Sengkene ora to, Mas. Spotnya apik. Mas bro, kita mancing sama teman. Lupa nih nggak ada sambutannya nih. Nah ini Halo. senior kita ini, Jejen Fishing. Sudah setrek dia nih, dapat babon. Babon gabus. Mantap nih. Babon guys. Terus, ya. Ini kopi jen masa. Itu ngantuk. Ya. Iya. Contoh rasa sabaran, paling mambung nggak sabar. Mungkin dong. Enggak salah iki wis rame wong ning kono. Ujian terus kayak. Langsung kabeh siap-siap kang subuh kok jam anu jam berapa? Jam 4. Wah, rencana mau ke sini. Aku kene malah Dano. kasih. Berani kira ya? 200 sentok lah. Untuk biasa ini ya. Tapi memang sing merek ini model-model ngene iki ya, memang gak tahan nih kon sambungan. Saya wae ya wis. Iki ora apa-apa. Ini taklim nih gara-gara anu apa? Ini kan, ringi lho. Oh, ringe. Ringi tok iki. Dari beberapa teman ngene iki lho, Mas. Iya. Wah, tapi nyancane kemeng. Iya, Enggak yuk kuat. Bae mak ning kene alah. Untuk rono iki bae tapi anu. Kayu lah. Aku tak tahu nyako untuk korban piro. Anu. Tak buat sampai apa? Tepat tenaga lah. Ini sebenarnya hampir biawak bajingan. Ini betul. Kok kono aku. Biawak cilik ae. Semua harus makan putihan. Dan kono lah sapi ya betul. Dan Karena sapi ngono gitu. Enggak mesti wi. Yo, ini. Kayu ini oke wi ngono wi. Soalnya sebelah kanan. Iya, Ini. makan putihan. Nek tawane. Rusak. Berhenti. Pokoknya mesti lurus kan. Betul. Pokoknya masuk arah lah. Bisa muter kan bisa masuk kan. Kanan jalan. Masa aku ingin rono rene. Tapi lek banjir anu gak nih. Ini iso peres. Ndek ayo. Nembut anu ya. Banjir ini tak turun. Enak ya sebelah kanan wae. Kan jalan setapak itu kan. Mak-mak itu beda sama mobilan Rawawi. Jadi kanan jalan. Nah, lho kon. Sik ah. Ini ya, kemana?
ora ini ngomongnya sak menit tok ana mungkin terlalu lebar tuh. aku nih lagi ini kan ya bisa nih aku langsung lagi cilik tak apa nih kalau ini sebelah kono telu ki apa maksudnya isu siji sore siji isu-isunya siji pas jadi loro isu siji jangan lawan sijine sore yang terakhir sing isu Pemain apa kabar ya? Sendiri. masih yang kira-kira apa sing masuk Masuk. Ya masuk ke situ. mudah casting cuma kan dan anu kuwi to apa masuk jalan kanan to kayak dimaga kuwi lho ada mating-mating kayu to kayu anu yang dikoto iki ya dimaga kuwi yang sebelah kanan ngono wah waken ngono dikeh iki mayu ono iki alah aslinya sih oke ini cuma sing sering mancing kan dik bangsa karo anu yo oh iki ini ya. umpan welut lah umpan opo ini Ini keawanan. naik le sawan Aneh, tambah awan kok malah. ya aku paling mulai weh Ora, wis ora ono sek ngecek. Yo, jalan sek. yo sip nyerah cek nih guys mantap terus paten. Bah, rame patene kok. Itu urung weh. ora loro Apa? roman Di. cilik kok wah gilek Tak ngono kuwi ya? Apa apane? ayam Di, ojo ayame. iki Tak pikir tengah emang. Tengah tak pikir. nang tengah ngono aduh nyangkut ngono Aku wis jegur kok nyangkut kok. Dulu kayak
Dan terus no. Mas bro, ini mas bro dapat dua ekor, ya lumayan lah. Tadi banyak cobaan, ini pada putus semua. Ini mas bro, sampai tadi ini putus terus, yang ini putus terus. Sedangkan ini nggak putus tadi. Aduh. Ini patah. Wah. Patah ini. Lumayan. Dapat 2 ekor. Oke, lanjut di lain waktu. Kita mau cari lagi di sini. Kita servis joran dulu. Oke, terima kasih yang sudah menonton sampai selesai. Mohon dukungannya, di like, subscribe, share, biar terus berkembang channel saya. Oke mas bro, udahan dulu. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.